Tini khorang yakungo kharo. Guys, jotono phung kaham tei jotono lamsok ani vlog ang tini kaisa jagao thangnai abo hangka ani friend ni aro bo bai malaya kudukma angsoka haini bagai banaro thangnai hangkai banaro thangman sakang ko tini basama bole rong thangka banaro thangman sakang ang mane rok khobai mukhang rok subai te thana ngne hain bagai ang tak sam khaigena ang pore phunuk nai nai tongdi so Colgate bu pai si thangka tini ka talma pai nai tabo bua hogana nai tongdi Ani buah korma pura fitrama mun ke buah kufur an ke buah korma aja syukui pan kuria wate mutai dengan buah korma ketali dah ka so mukhang subai pai kha mukhang ni tui rok sikak bai ko mukhang hoya ko ke tabo wasi banyu mukhang subai tinyo mane hoi telang thang sinai rongka nai tongdi mane rok mani rok phan phunok sinai narak na ngai ba sa kedeli mane honani mami thongnani ren tongma batai kam khaijanai muwa thobu loge kurui jaba khaisung ma khaijao joto samung ma maga kai soka taw khai mukhang rok subai phaika mane hobai phaika tabo khungke kisa satung tongoi tongo satung kisa yagrok kesang thamdang bai tongkha haini bagai yagrok kisa tongroi nagana satung tong tongo amani pore khe mai mi songsinai ko tulsi kosom among gang to tara saproke chawo nai di ko tulsi kosom among ke je frang kuchu kongrayong afroke bosok no chawo ko angke mo sakhe no kisa hamai thango haini bagai iko kaising masla ang kai bai tonmani charao ayang side basaman noyang to sebai kai rufaimani komorok jefro moyo reisana musungke samano henai kai bai tonmani to kobangma chara tongnai di oro tulsi kosam tongo bohanyo kaising masla no bubar bar bai tongkha amo kolokma rokong thango iko amorok joto ang kai bai toni mani no nai man khana ko iko alu tu nyingkang lat kai broi piaz kaisa angkai omono roinyo omo simino godok khai jai thangsinai te ani ren to taktei kono phan kore alu simino tongo hani bagai dakti ready angrana finally ani mui monika rikha tabo gobono hukrup sinai tabo khunke maisa sinai ang ready angbai kha tabo thangsinai ang saisung thangnai बेसी त हाक्सारिया हंगायु गाना सासेंका आंसुं थानाय बानो अर्धेक लामजाक संनाय सोनाय दंदि साtung कपड़ा मांगा Oro bani friend ok bara tong bayo jaga bo gana mangsi joto
thepong buphangni thepong buthaino jana muchungmani thepong kora deli nugo dok janai hinlaio thangti phaiti nugo hepan ma chaya chini kwrwi ba buini rokno khage lufre jagi tongmo friend masa bakani barao phaio angbono chabi ri horsinai oi inko chabi na ko bono chabi kalang thangka ang besi dugya dakni phainai nong thangsokdi nugui mankhana ko baka thang tongo ani barao angki buini barao beranya thang tongo boni bara bojani ang wasban phaijakia kon handi thakpai khabo ana lamjak na bagai ha biang phaising yang tui dahap tam bakhnai rai de paikhani ne nai la haini bagi barang thangkata khumja buja gas bara tang khamu besar mana ka sok pai khasung bani barawa bodo motom yang kemana rokona ha nah ini kazak mas sungguh jatuh de bara tong bayar jaga bo habgrana buka jongba ni bara sok paikha tabuk hungke kogrok isa salainai malaya baluk sokapa kisa kubang ki kok salanyai abon pore ke norok noti phunuknai iko jong megi rok aba khainai tangsinai challenge khailai megi kainoi sabu besi sakang salai man aborok phungnai songai chalai haipan tabu kisa kok salai kana jong tabuk do sab lainai khorang to hamia haipan do sab lainai bakhabo gan tangsa phailai tongha chini hai bagi do sab lainai khnai tongdi tamu nih jadi ang saya orang munoi nai apa no kenai tong nih Khatija nini bagai Khatija nini bagai disawai torima tep sakhe kecak palini rigenai ho kosong palini risam kedek mangka ponoi kanai ka nini bagai mukumu kaisha Khatija nini bagai gati kamabo kormotini khorang yakungo kharo khajubo bosorang gati kamabo kormotini khorang yakungo kharo khajubo bosorang subani kha Oh my god! Wow! ano nung baslakor subani khano nung baslakor turu turu ya piri kholoi turu turu ya piri kholoi Khatija nini bagai bahaya gaji nih kan rok Kongrani sih kamu tidak salah ya hanya rasa belajar dong Corona semancang nih kan corona manjagi jang kha Bon hai lah gara mah bagus sih marca sih jen bakawa kan tam jana asuk phai le tang su hanya kok salah cho tôi nyo ani buku ko bagan phai bon buku ko bagan phai ngeno rasa belajar kha nai ni man to kan ro ko
moni tonggo Tini Maggi ready ke tonggo jong sa lại nhiều bữa nó ta bukhe ang ani rento pirok sinai onek berai ka phungni simi phaimani tau ka sairik ong thanga ge thangsinai olo tai malai phinai har di an subscriber ong tam sana munjung tadi subscribe khai dia te like dong khai dia boro te hakene support khai dong badi je tai malai phinai haban bano asuk jara tani ringai lama baskang jara ang sai sung ge cha tam jan hayong ge ba